Bismillahirrahmanirrahim. Ala hadratin Nabiul Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ala jamil mubasyirin, ila jamil muqaddisin, ila jamil ulama salihin, ila jamil awliya wa ila arwahi masyayikhin khususan ulama kejiwa muslim syahaduddin muslim afan muslim Kiai Haji Nuruddin, Kiai Haji Hamid, Kiai Haji Abdul Rashid, ila arwahi abaina wa ummahatina wa zadatina wa Haji Ahmad Tajuddin ya Allah, wa ila ruhi ma'alifi hadal kitab Syekh Jarmuji Ibarakatul umil Quran al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Allahumma yassir wa'in. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ammat tafsirul ilmi jeung anapun ari tafsir ilmu, maksudna ilmu tafsir bahwa maka ari eta tafsir sifatun eta sifat yatajalla atau tajalla anu ngagunakeun biha ku eta sifat liman pikeun jalma qomat anu ngadeg hiya eta sifat bihi ku eta ku eta perkara ku eta tafsir al-mazkuru anu disebatkeun. Sifatun yatajalla anu nyingkap biha ku eta sifat liman qamat hiya bihi al-mazkur. Wal fiqhu sementara ari fikih ma'rifatu daqaiqil ilmi, mengetahui daqaiqil ilmi, seluk beluk na ilmu. Atau hukum na ilmu. Qala Abu Hanifah Allahu ta'ala rahimahullahu ta'ala al-fiqhu ari fikih ma'rifatun nafsi eta nganyahokeun diri malaha kana nu meunang kana eta nafsu wa ma'alaiha jeung kana perkara anu ulah. Waqala nyarios Abu Hanifah ma ilmu teu aya ilmu illa kecuali lil amali pikeun amal bihi ku eta ilmu. Wal amalu sareng ari amal bihi ku eta ilmu tarokal ajil la atau tarokal ajili bisa didapatkeun atau tarkul ajili artinya jadi mubtada khabar wa tarkul ajili ninggalkeun kesementaraan dunia azil wal ajili jeung keabadian akhirat.
Wayam bagi maka mesti lil insani pikeun jelema an la ulah kana yen ulah lalai an nafsihi ti dirina eta man wa ma jeung perkara yan fawa anu manfaat eta maha kana nafsu wama jeung perkara yazurru anu ngamadaratkeun eta maha kana nafsu fi awalaha wa ukhraha dina awalna nafsu jeung tina akhirna nafsu payastajlibu tuluy mayan fa'uha istajlaba yastajlibu itu meminta tuluy meminta naon atunya nyuprih we makana perkara yan pawanu manfaat eta maha kana nafsu wa yajtanibu jeung ngajauhan makana perkara ya dzurru anu madarat eta maha kana nafsu kaila supaya yakunu bukti naon aqluhu akalna eta man wa ilmuhu jeung ilmuna eta man hajatan barina jadi kabutuhan alaihi natepan eta man payajdadu tuluy nambahan naon batun akibat siksaan uqubah na'udzu nyalindung kami billahi ka Allah min syukhtihi tina benduna Allah wa iqabihi sareng tina siksaan Allah wa qad warada jeung tos ngaunggeul ti manaqibil ilmi tina manaqib ilmu wa fadailihi jeung kautamaan ilmu naon ayatun ayat-ayat Quran wa akhbarun sahihatun masyhuratun hadis-hadis sahih anu masyhur lam nastagil istaghala yastagilu lam nastagil jeung teu nyibukeun kami bizikriha ku nyebatkeun eta ayat-ayat wa akhbar kaila supaya henteu yatulu panjang naon alkitabu ieu kitab kamari teh ilmu teh ya dua hakikatna jadi aya ilmu anu fardu ain aya ilmu anu fardu kifayah gitunya anu fardu ain mah udah pasti otomatis ilmu hablum minallah itu fardu ain kebutuhan orang untuk menyembah Allah itu fardu ain itu wajib itu hiji nu fardu ain teh kedua anu profesional
Mun ada seorang dokter ya wajib dia untuk tahu ilmu kedokteran. Itu profesional. Ain itu. Aina muslim yang jadi dokter tapi teu nyaho ilmu kedokteran. Nah, itu benar itu. Jadi nu fardu ain itu satu ilmu hablum minallah, dua profesional. Untuk seorang ustad, seorang ajengan ya kudunya ilmu agama. Ulah maksakeun gitunya. Ada satu buku baru namanya teh saya nulisnya itu. Zaman ayeuna itu matinya kepakaran. Seorang Profesor Quraisy Shihab, dia S1 tafsir, S2 tafsir, S3 tafsir, dibully ku budak SMA. Kan teu gablek cedok lihat. Padahal beliau itu sangat pakar untuk bicara tafsir. Dikritik ku mahasiswa teknik kan lieur itu. Paham saya? Nah zaman ayeuna mah coba teh ditingali di medsos. Orang itu lamun aya nu berbeda jeung saya misal jeung urang itu langsung ngeritik padahal mah anu ngomong itu sangat pas. Yang pakarnya di sana. Ya, makanya sebelum Anda menilai atau memberikan argumen atau memberikan kritik, tinggal heula teteh saha nu ngomong tuh. Hanya Profesor Quraisy dikritik ku budak SMA. Langsung we asbun teh ya, jangan didengarkan dia masih jadi kan gitu. Jeung anehna teh loba di nu komen, loba nu ngadukung ya itu tuh. Nu belegug jeung nu belat ngahiji kan riweuh gitu nya. Ya. Zaman ayeuna itu tetap nu ngaranna kepakaran itu sangat penting dan kepakaran itu sifatnya ain, wajib ain. Kalau Anda jadi seorang pedagang, Anda harus mempelajari ilmu dagang. Itu wajib ain. Ya. Kalau Anda jadi seorang petani, Anda harus mengetahui ilmu bertani. Harus tuh wajib ain. Di wajib ain teh dua, satu ilmu hablum minallah, eta mah wajib tuh. Kedua, anu sifatnya profesional. Adapun wajib kifayah atau fardu kifayah, nah eta mah dina ruang sosial. Jadi di satu daerah kudu aya dokter, kudu aya kiai gitu, kudu aya. Ayat Quran teh liyatafaqahu fid din ini kan dituna teh. Aduh, ayat Quran teh teu pantes cenah saur Allah itu kabeh jelema itu indit jihad gitu. Tapi kudu aya sekelompok orang anu liyatafaqahu fid din. Gitu ya. Dan itu dipakai betul oleh Ki Haji Zainal Mustafa. Ketika santrinya mau berperang, beliau itu nyuruh murid-muridnya sebagian untuk pulang. Berarti untuk liyatafaqahu fiddin. Kiai Haji Ahmad Fakih, Anda pulang. Kiai Haji Zainal Mutakin, Anda pulang. Kiai Haji Wahab Muhsin, Anda pulang. Disuruh pulang. Kiai Haji Ma'mun Cigalontang, suruh pulang. Karena tidak boleh semuanya itu jihad. Saur Al-Quran kudu aya sekelompok orang anu liyatafaqahu fiddin. Bahkan lamun di hiji daerah eueuh jelema anu mempelajari agama doraka kabeh teh sadaerah. Ya. Zaman baheula mah di sakampung teh kudu aya we nu masantren. Malah lamun teh pulang tuh dialah yang nanti memegang kendali masalah-masalah keagamaan. Lamun di hiji kampung eueuh nu masantren doraka sakampung tah. Ngerti kan? Jadi tetap ada yang disebut fardu kifayah. Atau Anda jadi aktivis sosial. Lamun hiji kampus terus aktivisna doraka teh kabeh teh sakampus. Iya, kudu aya kan? Salah satu fungsi mahasiswa itu apa, tugas masa itu jadi sebagai kontrol sosial.
Lamun kabeh teh akademis, kabeh teh mikiran masyarakat, teh mikiran petani doraka teh sakampus kabeh. Kudu aya eta teh anu memerankan sebagai aktivis. Saya selalu ngomong begitu. Kudu aya anu memerankan itu. Pokokna mah fardu kifayah teh anu kawakilan ku seseorang urang gugur kewajiban. Mun di hiji daerah terus aya masjid heueuh nu berjamaah. Lohor asar gitu, maka kampung eta geus doraka kabeh kudu aya nu berjamaah. Nah, makanya sholat berjamaah itu disebut fardu kifayah. Nah, tukang berjamaah itu pahlawan kabeh tuh. Sebab nu berjamaah ya urang kabeh bawa doraka kan. Ya, kudu aya nu ngawakilan. Nah, terus wa amat tafsirul ilmi maksudna teh tafsir ilmu gitu. Nah, ilmu tafsir sifatun yatazalla biha liman qamat hiya bihi al-mazkur liman qamat. Jadi orang itu boleh menafsirkan Quran tapi qamat manehna mampu. Ayeuna jelema rek sangeunana nafsirkeun Quran. Maaf tuh, jiga siapa tuh? Sugi Kraharjo itu. Ini hurufnya ada berapa gitunya. Lihat di surat hurufnya dijumlahkeun aya 70 cenah. Lihat surat 70 gitu sok kitu si eta mah. Cocokologi gitu. Gitu mah. Aduh, jeung anehna teh loba deui nya anu resep ka manehna teh saya teh kaharti itu. Makanya Anda itu jangan dibawa perasaan gitu. Dalam melihat benar salah itu tong dibawa ke perasaan, kudu objektif. Gara-gara ente keheul ka si A lalu aya kiai eta terus ngagoreng si A jadi resep mana itu. Berarti eta mah takarannya apa? Perasaan. Nggak bisa ngaranna ilmu mah kudu objektif ya no. Karena kan takaran dina buku Al-Qis Al-Mustaqim Al-Ghazali kan membahas itunya cara menakar kebenaran. Sampai ada satu bukunya khusus Al-Qis Al-Mustaqim Imam Al-Ghazali itu. Nah, orangnya ulah gitu. Aya orang datang ke Palestina lalu dia mau berdiskusi. Ketika dia mau berdiskusi disuruh nggak oleh Al-Quran? Disuruh wajadilhum billati hiya ahsan. Tuh. Ketika mau berdiskusi itu aya perintahna dina Al-Qur'an. Ieu kadang dibuli. Kan lieur itu. Sesuatu nu bener kenapa dibuli gitu. Ari berdiskusi dengan lawan kita itu disuruh. Ud'u sabili rabbika bil hikmah wa mau'idatil hasanah. Satu itu mun ente ngajakan teman gitu kudu hasan dengan cara-cara hikmah wa mau'idatil hasan. Tapi lamun jeung nu beda urang, jeung lian, jeung the other, Al-Qur'an maka isim tabdil. Wajadilhum billati hiya ahsan. Jadi lamun urang dakwah misal ka babaturan kudu cara yang baik. Lamun berdebat jeung lawan, misal jeung Kristiani, jeung Yahudi atau jeung siapapun nu berbeda dengan kita, kudu ahsan, kudu leuwih alus. Kan maka isim takdil. Wajadilhum billati hiya ahsan. Ya lamun saya sekarang ngomong dengan Anda dengan cara yang baik. Kalau lamun saya ngomong jeung Kristen kudu leuwih alus tibatan saya ngomong jeung anjeun. Kan maka isim takdil. Wajadilhum billati hiya ahsan. Ari urang mah tibalik. Ari jeung babaturan alus gitu lembut gitu. Ari jeung batur lawan kadon garak gitu. Sementara Al-Qur'an mah justru lamun jeung batur itu kudu leuwih alus. Wajadilhum billati hiya ahsan. Kayak isim tafdil tuh. Kudu cara-cara anu leuwih alus. Saya itu kalau ngomong dengan teman-teman Nahdiyin insyaallah dengan cara-cara yang baik, bahasanya lembut. Walaupun kadang-kadang sok aya gonjakan lah gitu. Orang NU mah kan tukang guyonan gitu nya. Kadang-kadang keluar bahasa bedus gitu. Kadang-kadang keluar jeung teman-teman Nahdiyin.
Tapi satu ketika saya diundang ku Persis misal, lalu saya ceramah, nggak mungkin tuh keluar kata bedus, karena mereka itu tidak terlalu dekat juga dengan saya kan. Ngerti maksud saya ya? Al-Quran ini gitu ngobrol, wajadilhum billati hiya ahsan. Jeung lian, jeung the other itu harus lebih baik, lebih lembut. Nah, kembali karena tadi ilmu tafsir teh qamat hiya bihi al-mazkur. Nah, sementara fikih al-ma'rifatu daqaiqil ilmi. Qala Abu Hanifah, daqaiqul ilmi ari fikih teh daqaiq itu ya bisa disebut intisari. Lamun bahasa kemarin itu teori ilmu salat ayatna dina Quran aja hadis gitu, ilmu salat. Lalu ketika jadi fikih, nah daqaiq rukun salat, batal salat. Nah itu daqaiqul ilmi. Jadi teori-teori fikih. Paham ya? Daqaiq itu. Terus sahur Imam Abu Hanifah. Nah, sebentar. Kemarin saya bilang bahwa Syekh Jarnuzi itu mazhabna Hanafiyah, ya, Hanafiyah. Makanya beliau di kitab ini banyak mengutip Abu Hanifah karena emang rujukan fikih beliau adalah Hanafi. Imam Abu Hanifah itu nulis buku, kan sayang bukunya nggak ada. Dia itu satu nulis buku Al-Fiqhul Akbar. Nuka dua dia nulis Al-Fiqhul Asghar, fikih besar dan fikih kecil. Sayang dua kitab itu tidak sampai ke kita, jadi kita tidak bisa membaca. Cuman generasi selanjutnya banyak yang merujuk kitab itu, ya. Kitabnya memang selengit, kan? Generasi kayak penerus Imam Hanafi gitu, penerus Imam Hanafi banyak yang merujuk kitab itu, padahal kitabnya sudah tidak ada. Nah, apa itu Fiqhul Akbar? Fiqhul Akbar itu bicara tentang tasawuf, akhlak, tauhid. Itu Fiqhul Akbar. Jadi fikih akbar itu filsafat, tasawuf, akhlak, tauhid, akidah. Itu disebut fikih akbar. Adapun fiqhul asghar itu tentang tata cara ibadah, cara sholat, cara wudhu, cara ngomong gitu, cara mandi besar. Anu cek urang ayeuna disebut fikih, maka cek Imam Abu Hanifah mah eta teh fiqhul asghar. Anu cek urang disebut tasawuf atau filsafat atau akidah atau ilmu tauhid, cek Imam Abu Hanifah teh fiqhul akbar. Dengan ya. Jadi Imam Abu Hanifah mah ilmu tasawuf gitu, ilmu filsafat dina nomenklatur Ibnu Abu Hanifah, Abu Nu'man Hanafiyah. Nggak ada tuh nomenklatur tasawuf filsafat. Langsung Imam Abu Hanifah mah bicarana itu fiqhul akbar. Nah, fiqhul akbar teh isina naon? Tasawuf, akidah, tauhid. Lamun ngomong al-fiqhul asghar, nah salat. Nah, saur Imam Abu Hanifah, al-fiqhu adalah fikih itu naon? Ma ilmu illa lil amali bihi. Tidaklah ilmu itu kecuali untuk diamalkan. Makanya kalau Anda punya ilmu tidak diamalkan, berarti Anda itu lain boga ilmu. Sabab ilmu mah gitu, ma al ilmu illa lil amal bihi. Wah, artinya kalau Anda
tahu sesuatu lalu Anda tidak mengamalkannya, maka sesuatu itu bukan ilmu. Itu disebut al-ilmu nurun, ilmu itu cahaya. Karena kalau Anda mengetahui sesuatu lalu diamalkan, berarti benar jadi cahaya. Ini kalau sesuatu itu tidak diamalkan, berarti kan tidak jadi cahaya. Namun tidak jadi cahaya berarti tidak sah disebut ilmu. Ngerti kan? Al ilmu nurun, lain noron ujian lain. Ilmu itu cahaya. Kusabab ilmu itu cahaya, maka ilmu itu kudu diamalkan. Kalau Anda tahu sesuatu lalu tidak diamalkan, berarti tidak jadi cahaya. Kalau tidak jadi cahaya, tidak sah disebut ilmu. Itu sahur Imam Abu Hanifah. Wa ma al ilmu illa lil amali bihi. Bahkan salah satu metode katakanlah untuk dapat mustafad, dapat limpahan ilmu anu geblok langsung gitu, mencek santri meladuni gitu. Salah satu syarat untuk mendapatkan mustafadiyatul ilmi itu Anda mengamalkan apa yang Anda tahu. Anda punya ilmu sedikit, amalkan, ilmu sedikit amalkan, punya ilmu sedikit didawamkan gitu. Terus tidak. Nanti bakal mustafadiyah. Datang sorangan ilmu itu. Karena halus tuh, saya suka sekali pemisalan Imam Ghazali itu. Ilmu itu seperti air dalam Al-Quran. Kan di surah Kahfi itu, kalau ilmu Allah itu adalah lautan gitu kan, ditulis dengan pohon-pohonan itu dibayangkan sebagai vena gitu, maka ilmu Allah maka eta lautan moal cukup yang nulis ilmu Allah. Ini surah Kahfi nya. Ini ayat Quran teh. Allah diomongkeun mesti salah gitu. Jadi pemisalan ilmu di Al-Quran adalah air. Ilmu dimisalkan di Al-Quran itu air. Nah, Anda untuk mendapatkan air itu dua cara. Satu, lubang. Katakanlah lubang itu adalah hati Anda. Lalu ada guru ngomong, berarti ayat cai ngalir dari luar ke hati Anda. Anda baca buku, itu dari luar itu masuk ilmu itu ke hati Anda, ngalir itu karena lubang itu. Atau Anda itu punya lubang itu terus Anda gali, terus dibersihan, digali, terus hati digali, maka air akan muncul sendirinya. Paham kan? Cara mendapatkan air bisa dari luar, bisa dari dalam. Anda terus nyucikan diri, terus mengakrabi diri, terus nafakuran diri, boga ilmu amalkan saeutik ge. Ga ilmu saeutik amalkan terus gitu. Nah, itu tuh Anda tuh sedang menggali hati Anda tuh, seperti orang menggali tanah. Semakin Anda dalam menggali, maka nanti tanah itu akan mengeluarkan air dengan sendirinya. Nah, itu disebut mustafadiyatul ilmi, ilmu limpahan. Gebro itu datang sorangan ke teca itu, sekalipun teboga guru. Aya nu kitu, aya. Dan diakui metodologi itu dalam filsafat Islam, diakui. Jadi ilmu itu ada yang hasil tafakur sorangan gitu. Misal kayak Einstein itu nemuin teori relativitas, kan apa guru naong dia yang nemuin kan? Nah, itu berarti kan keluar dengan sendirinya. Paham maksud saya? Nah, jadi cara mendapatkan ilmu itu bisa dari luar, bisa dari dalam. Karena apa? Karena ilmu itu dimisalkan dalam Al-Quran dengan air. Cara mendapatkan air ya ngalir dari luar atau keluar dari dalam. Nah, cara mendapatkan air yang keluar dengan sendirinya, ilmu dengan sendirinya, itu Anda harus
menggali terus hati Anda bersihan boga ilmu saeutik amalkeun gitu. Terus gitu. Kayak datang serangan. Dan banyak itu tuh yang kayak gitu tuh bukan 1 2 ya. Banyak itu. Saya yakin itu. Anu rajin bersihan hate waro gitu. Terutama waro. Kan di urang itu ayeuna itu populer nanaon itu lamun puasa ieu pahalana anu umroh maka bakal hapus semua dosa kan gitu. Padahal mah lamun ente geus umroh gitu tawaf terus sa'i terus tahallul beres tuh umroh dosana teh leungit kabeh tuh sabab geus umroh. Pas erek balik umroh tuh erek ka hotel tanu umroh itu ningali aduh hayang nyium Hajar Aswad cenah tuh. Tungtungna teh pas sedek-sedek silih sikuti jeung jelema tuh nyieun dosa anyar. Nyieun dosa anyar. Ya, sementara syair Al-Qur'an siapa orang yang melukai orang lain gitu, membunuh cek Al-Qur'an mah seorang nu ngabunuh katakanlah melukai orang lain dosana teh sarua jeung melukai semua manusia. Kula sok nyeri batur kan eta. Sumi mutuskeun tanpa sebab itu nyeri batur teh sarua jeung melukai semua manusia. Ya. Ulah sok nyeri batur. Sebab Al-Qur'an mah atau Islam itu agama yang sangat memuliakan manusia. Sangat memuliakan. Sering saya cerita Rasulullah nyarios ka Ka'bah anta kiram. Pernah kan sering cerita itu kan? Manusia itu lebih mulia tibatan Ka'bah. Karena apa? Manusia diciptakan oleh Allah, Ka'bah mah dijieun ku Ibrahim. Kalau Anda membakar Ka'bah, Anda membunuh manusia, gede kene dosa membunuh manusia daripada membakar Ka'bah. Saking begitu mulianya manusia. Nah, nu alus mah imatatul adat teh geuning hadisna itu. Kalau ada duri atau batu di tengah jalan maka singkirkan. Ari batu di tengah jalan itu, tengah jalan teh ruang publik. Erek pelacur, erek tukang sholat, tukang mabok, erek muslim, erek Yahudi, erek agama nanaon ngaliwat ka jalan. Ketika ada duri di tengah jalan lalu dikepinggirkan berarti ente teh nyalametkeun jelema erek kumaha wae amalna, erek kumaha wae agamana, erek kumaha wae sukuna. Sugan Rasul teh eta singkirkeun tata batu di tengah jalan bisi nu tukang salat ditajog gitu. Gitu. Tapi singkirkan saja batu gitu. Berarti lamun ente nyingkirkan batu itu nyalametkeun manusia mau apapun agamanya, mau bagaimanapun kelakuannya. Menyingkirkan batu itu berarti peristiwa human, peristiwa kemanusiaan. Sabab nu anu ngaliwat jalan mah kan sakabeh jelema nih. Ya, itu keren sekali itu teori Rasul itunya. Al-imatatul ada anit tarik. Menyingkirkan duri dari jalan. Ari jalan itu ruang publik, milik siapapun nu liwat ka jalan saha we, tukang lacur, tukang salat, muslim, Yahudi, kafir, Buddha, kabeh liwat ka dieu. Ya. Rasul kumaha nyaresna? Singkirkeun berarti salametkeun jelema erek naon wae agama. Amun saur Gus Dur malamun aya nu tabrakan cenah di jalan, narek ditulungan ditempuh heula KTP-na kan deuleu. Langsung we tulungan sugan encep teh tempuh heula KTP-na teh. Pas KTP-na teh Hindu hantep lah langsung. Kan deuleu. Ya, itulah peristiwa human, peristiwa kemanusiaan. Nah, di urang itu jadi dasar negara di Pancasila itu kemanusiaan yang adil dan beradab. Kemanusiaan yang adil artinya kemanusiaan yang sesuai dengan hukum. Jadi kemanusiaan itu ada batasnya, yaitu kemanusiaan yang sesuai dengan Undang-Undang 45, undang-undang, sesuai dengan peraturan presiden gitu, ya, kemanusiaan.
ulah sampai kieu ada cenah ari nu salah mah hinaeun. Ngahina jelema salah mah human cenah gitu lain. Misal Jokowi teh jelema salah wajar we atuh cenah diduruk ke beungeutna gitu gamarna gitu nya. Soalin gitu nya. Eta peristiwa kemanusiaan ada kritik itu adalah ruang kemanusiaan. Oke, benar, kritik itu ruang kemanusiaan. Tapi kan ada kemanusiaan yang adil. Berarti kemanusiaan itu punya koridornya, yaitu kemanusiaan yang sesuai dengan hukum. Maksud saya lain kemanusiaan semau gue lain, tapi kemanusiaan yang punya koridor. Kemanusiaan yang adil terus beradab, kudu beretika. Saya nulungan jelema keur kalaparan, kalaparan gitu. Aku saya teh dibere nasi gitu nya. Halus teh dibere nasi. Halus human bukan? Human kan pas dibere nasi teh diciduhan heula nasina. Berarti kan tidak beradab gitu. Paham kan? Jadi kemanusiaannya tidak semau gue, kudu aya beradab. Aya orang anu sakit misalnya, secara kemanusiaan nu sakit itu kudu dijenguk ya orang tidak datang ka imah nu gering itu sabab orang boga kemanusiaan ngajenguk. Nah di pas ngajenguk gitu jadi itu teh disuguhan dibeakeun kabeh suguhanana tuh. Berarti kemanusiaan itu beradab tidak beradab. Makanya benar itu, keren sekali Pancasila itu. Kemanusiaan yang adil dan beradab. Ayeuna encep ngalongok jelema gering, terus di jelema gering eta teh di imana disuguhan. Aya eueuh hukumna. Eueuh lain? Sugan cek undang-undang teh lamun ngalongok terus di suguhan terus dibeakeun eta susuguh penjara 6 bulan. Eueuh. Ta eta mah abusna kemanusiaan yang beradab. Ya orang kudu nyawa etika berarti. Paham saya? Mencintai anak halus. Kemanusiaan. Tapi mencintai anak tidak dengan dunia anak. Contoh misal, jelema dititah tahfiz budak, titah tahfiz tapi teu meunang ulin. Temenang nonton TV sapopoe teh ngedeengkeun Quran terus temenang nyekal mobilan, temenang mainan itu dijauhkan kali. Nah, itu berarti dipaksa tuh. Itu cenah ada menghafiz Quran itu halus gitu. Halus tapi tidak beradab lamun cara-caranya seperti itu. Cina daripada ulin wae tuh kan gitunya dalil teh daripada ulin wae mending cenah ada yang Quran tapi dia tidak merasa menikmati masa anak-anaknya. Salah tidak? Salah. Itu makanya dibatasi di orang itu kemanusiaan yang adil dan beradab. Nah kadenya jauh-jauh ting. Terus wal amalu bihi tarokal ajili artinya wal amalu bihi tarokal ajili tadi tarokan ninggalkeun al azilah kana kesementaraan terus lil ajili bikin keabadian. Tarokal azili atau tarkul azili diidofatkeun artinya tarkul azili lil ajili. Lamun make ain artinya sementara, lamun make alif artinya abadi. Lamun make ain berarti dunia, lamun make alif berarti akhirat.
ninggalkeun urusan dunia pikeun akhirat. Nah itu hakikatna ilmu. Jadi ilmu itu orientasinya masa depan, bukan kesementaraan. Ayeuna anjeun neangan ilmu di pasantren kesementaraan masa anu ngeunah hirup di pasantren di pasedak-sedak karotor capek segala rupa sanu ngeunah gitu. Rek mandi ngantri gitu di pasantren itu nya ala ajil tapi lil ajil pikeun masa depan. Jadi ngaranna ilmu itu mau langsung cek beleneng gitu. Ente belajar langsung nikmat enggak? Pendidikan itu butuh waktu. Kalau Anda bermaksud hidup 1 hari saja, maka Anda bawalah perbekalan. Anda datang ke satu daerah sapoeun, bawa bekal. Kalau Anda bermaksud diam di satu daerah itu 1 tahun, maka berbaik-baiklah dengan orang di sana, bisa diusir. Jadi kalau Anda bermaksud hidup puluhan tahun, menanamlah di sana. Gitu? Ayo nanam langsung jadi tuh. Kalau Anda ingin ilmu lalu abadi ilmunya itu bisa barokah puluhan tahun, ya Anda harus menanam ilmu itu. Sekarang tanam, nanti buahnya itu. Paham kan? Jadi ilmu itu mau langsung faktorolong gitu. Ayo jelema itu cenah urang teh diajar terus cenah iraha jadi sukses lah gitu nya. Iraha sukses. Sukses itu kan berproses ya. Itulah mencek taklimah tarqul azili lil ajili. Payam bagi lil insan an la yaghfula. Jeung mesti ka jelema itu kana yen ulah lalai an nafsihi kana dirina. Gofala itu artinya lalai. Itu lucunya jelema nu keur main kartu eta teh kan kelalaian hidup sebetulnya. Main kartu meakeun waktu teu puguh terus main kartu gitu. Nah ku para kiai itu disebut gapleh, artinya tuh lalai. Anu mah jadi sebutan lin. Nu kitu teh gapleh. Padahal eta tina gofala. Tina gofala. Ya main kartu, main gapleh itu. Wah bisa 4 jam itu. 4 jam pakai baca buku itu. Wah bisa sabukuan beres tuh. Bisa patung cinta itu 4 jam bisa beres tuh. Baca patung cinta itu. Akhirnya pakai gapleh 4 jam sia-sia. Berarti kan? Baheula saya tukang gapleh oge sareng. Pamalaman di hikingnya ke camping misal ke gunung naon itu. Asa teu pas kitu lamun teu gapleh di gunung. Asa teu pas gitu. Kan apa katanya dulu itu guru saya itu lamun boga pasantren cenah gitu, boga santri ulah sok cicing cenah lin gitu jalan-jalan pasantren teh cenah bari sholawat bari zikir leumpang peuting-peuting teh ya ditampi we ku saya teh gitu. Nah ternyata nitah jalan-jalan peuting sambil zikir teh lain sekedar nitah zikir tapi nitah naon kalakuan santri gitu. Nah pas ke jalan-jalan itu we gitu aya nu karumpi gaweana teh peuting-peuting teh aya nu gapleh kapanggih gitu. Jadi jangan ngontrol sebetulnya jangan ngontrol santri gitu. Ingat bahwa guru saya itu yang beting-beting teh pelempang gitu. Jam 12:30, jam 1 itu dia tuh ngeriling gitu. Nya eta teh meureun hayangnya santrina keur hees atawa keur naon gitu. Dah, gopala itu artinya lalai.
wa ma yanfa'uha wa ma yadhurruha fi awalaha wa ukhraha, di akhir, di awalnya aja di akhirnya. Fa yastajlibu ma yanfa'uha wa yazdanibu ma yadhurruha kaila yakunu aqluhu wa amaluhu hajatan alaihi fa yajdadu uqubatan. Jadi orang nu boga ilmu itu bakal bisa membedakan mana manfaat mana madarat. Itulah ilmu. Jadi kalau Anda mengetahui sesuatu lalu tidak bisa membedakan manfaat madarat, Anda tidak dihitung sebagai alim. Tidak dihitung sebagai orang berilmu. Karena ilmu itu tadi, manfaat mana madarat. Min husnil islamil mar'i ilmuhu bi zamanihi. Min husnil islamil mar'i tarku durruhu wa gini kata-kata Imam Ali itu, ninggalkeun anu henteu manfaat. Cukuplah kearifan seseorang itu meninggalkan yang tidak bermanfaat. Yang teu manfaatnya jauhan, dari Imam Ali. Cukup jelema itu disebut alim, disebut arif. Amun teu kitu ya ghafal, lalai. Tinggal tanya diri urang loba lalaina atau loba manfaatna. Sementara saur Rasul anu bakal loba nganterkeun jelema ka neraka, saur Rasul bakal nganterkeun ka neraka itu dua hal, saur Rasul. Satu, al-waqtul jadid, waktu kosong yang tidak dipakai benar. Waktu kosong pakai lalai, waktu kosong pakai ulin gitu. Waktu kosong. Terus nu kadua, sehat nu teu pake ibadah. Itu nu bakal nganterkeun jelema kana neraka paling loba. Nah, kira-kira anjeun itu loba tuh waktu kosong itu. Terus sibuk. Pugu sibuk nanti kekosongan Pak. Nah, tinggal ya kadang-kadang kan cek orang, saya itu autor ya, saya penulis gitu ya. Nah, di imah itu ya nulis gitu. Karena di rumah itu nulis gitu. Kadang-kadang kayak orang itu, oh nulis santai ya karena resahan nih, sebuah yang sibuk kan yang nulis bukan kerja. Nelfon jang kadia gitu. Ini jadi mana di bumi kan? Di ya cali kan yang nulis. Oh salahnya ya di bumi masa kadia tuh. Bukan yang sibuk nulis. Itulah jadi emang di KTP ge pekerjaan sama dengan penulis kan gitu nya. Baheula ge waktu rek nikah itu ditanya tuh ku calon mertua kerjanya apa gitu. Saya penulis. Emang penulis kerjanya apa gitu. Jadi bingung. Saya suka nulis Pak. Emang ada gitu di KTP pekerjaan penulis. Oke kan. Dah. Jadi tinggalkeun anu henteu manfaat. Supaya cenah kaila yakunu aqluhu wa amaluhu hajjatan alaihi fayazdadu, supaya henteu akalna jeung ilmuna teh jadi uqubatan, jadi nambahan siksaan. Urang boga ilmu tapi teu diamalkeun eta teh jadi nambahan siksaan. Sabab hakikatna mengetahui sesuatu teh kudu diamalkeun. Itu tadi nu catatnya kata kuncinya. Anda tahu sesuatu lalu tidak diamalkan, maka sesuatu itu tidak menjadi ilmu. Anaknya tapi lamun sesuatu itu nanti berbuah jadi amal, maka sesuatu itu baru di depan Allah menjadi sebuah ilmu. Gitu. Jadi sesuatu anu tidak jadi efek karena amal mah eta mah kesombongan pikiran ente we gitu. Kesombongan pikiran. Saya di Tapak Sabda itu nulis itu, ingatkan ya, jangan kau jadikan akalmu sebagai perpustakaan.
referensi mau penuh gitu nya, referensinya penuh. Tapi itu terjadi naon. Cuman minimal begini ya, kalau Anda kaya referensi, kaya di pikiran Anda itu sering baca gitu, kaya referensi, Anda itu akan susah menyalahkan orang lain. Orang yang wawasannya luas itu akan susah menyalahkan orang lain. Coba rasakan ya gue ente ya omongan saya. Kalau Anda semakin dalam gitu mengetahui sesuatu, hesek nyalahkan batur. Hesek nyalahkan batur. Sabab orang nyaho logika berpikir kenapa bisa begitu. Aya nu salat si leungeunna teh kikieuan, saya susah itu menyalahkan ya. Karena saya tahu referensi hadis yang membolehkan salat begini. Namun aya nu nyalahkeun berarti karena dia bodoh teu nyahoeun hadis anu ngabolehkan begini. Sering saya ngobrol al-insan adu ala majahili. Manusia itu musuh dari kebodohannya. Jadi kalau Anda memusuhi, membenci sesuatu sebetulnya karena Anda bodoh sesuatu itu. Karena Anda bodoh tentang Persis, maka Anda akan cenderung membenci Persis. Karena Anda bodoh tentang Wahabi, Anda akan cenderung membenci Wahabi. Karena Anda bodoh tentang Kristen, maka Anda akan cenderung membenci Kristen. Al-insan aduwwu alama jahili. Saya itu sok aneh gitu. Kalau ada orang yang ngomong saya ini pluralis gitu. Ka Kristen bisa plural, ka Buddha bisa plural. Hari ka Muhammadiyah, hari ka Ikhwanul Muslimin, saya lieureun teh mah. Jeung nu beda agama bisa plural, nu jeung saagama henteu plural. Ongko ngomongkeun pluralisme aya sakalian awe nu dicadar dibuli, kan goblok jelema gitu tuh. Paham maksudnya? Ya? Sakalian aya anu beda dina masalah memahami Quran, langsung dibuli. Loh, plural itu ya plural gitu. Kita terimalah bahwa keragaman ini adalah sunnatullah, keragaman. Baik keragaman intern Islam atau keragaman di luar Islam. Kemarin itu ya Pak Kiai nu kemarin ngaji di sini kan, pulang di sini lalu diskusi di sana di beranda itu. Saya dengerin ceramah beliau itu di luar, saya di dalam aja dengerin. Pas dia keluar beres lalu diskusi di tadi mana di beranda itu nanya gitu, sebelah ahlu sunnah gitu, sebelah rupa ahlu sunnah itu mah lain ahlu sunnah ini nu beda jeung manehna teh lain ahlu sunnah disebutna gitu. Lain ahlu sunnah gitu. Lalu ngutip itu tuh tarok sataftiru ummati teh geuning hadis nantinya. Umat aku akan terbagi 70 tilun, 72 bakal neraka, nu hiji bakal ka surga, nu hiji teh ahlu sunnah biasa tuh. Jadi pokoknya mah nu beda jeung dia disebutnya lain ahlu sunnah. Hadisnya teh nu tadi gitu. Iku saya teh di harian, jangan gitu cek saya teh hadis aneh teh gitu. Aneh. Di Nabi Harul Anwar ge orang Syiah aya itu hadis itu. Dina Al-Kafi aya gitu. Jadi orang Mu'tazilah ngomong nu hiji itu Mu'tazilah. Orang Syiah nu ngomong nu hiji itu Syiah. Orang Sunni ngomong nu hiji itu Sunni. Makanya kudu berani membaca buku-buku anu lain saprem jeung urang gitu. Supaya teu gampang nyalah. Makanya hadis itu teh sebetulnya hadis anu sangat lemah. Tapi karena minang diomong-omong, disebutnya teh sahih. Disebut teh hadis masyhur. Padahal sebuah kebohongan yang dikatakan berulang-ulang lama-lama akan dipandang sebagai sebuah kebenaran. Tapi sebuah kebenaran yang jarang diomongkan, ketika diomongkan akan dipandang sebagai sebuah kesalahan.
Urang teh ngomong bener eta disebutna maknya lah ketika maknya teh kan karena tidak tahu teh ya dalam tahu mah gitu laras bae jangan cek saya maknya aja ku saya dibawa kitab ieu karak nah gitu pantas nya nah gitu pantas juga nu kakaraknya teh gitu oke cenajang orang ngobrol ini makanya gitu jangan suka saya yakin lah kalau Anda wawasannya luas itu akan susah menghakimi orang lain susah kalau Anda wawasannya menghakimi orang lain. Jika nu kamari Ramadan kita bahas itu pertemuan antara NU dan Wahabi. Coba ayeuna lihat di medsos hayu we pasehat eureun-eureun itu ya. Iraha teu rek pacantelna gitu. Cobalah. Ulah sampai ari jeung Kristen bisa duduk bareng gitu. Ari jeung HTI Ikhwanul Muslimin teh bisa diuk bareng kan lucu itu. Ari jeung Hindu Buddha bisa doa bersama gitu. Ari jeung HTI Ikhwanul Muslimin teu bisa duduk bersama kan lieur teh. Cobalah kita mah jangan begitulah ya. Kita mah ummatan wasatoh, kudu jadi umat anu wasit. Wasit di sana internal Islam, eksternal Islam gitu. Di luar Islam atau di dalam Islam orang kudu jadi wasit. Waqad warada fi manaqibil ilmi wa fadailihi ayatun wa akhbarus sahihatun masyhuratun. Loba cenah kautamaan ilmu mah ayat-ayat Qur'ana, hadis-hadis sahihna jeung nu masyhurna gitu. Lam nastagul kami moal sibuk yadkuruha nyebatkeun itu kabeh kailayatulal kitab supaya henteu panjang teuing ya kitab itu kudulah diobrol-obrol. Nah itu ciri khas ulama-ulama dulu mah ya. Ulama dulu itu menempatkan Quran itu lil ibadah, untuk ibadah gitu. Lain untuk debat gitu. Mun ente keur ceramah, keur debat, langsung ngomong Quran itu rada lucu gitu. Karena lamun geus ngomong dalil Quran itu kan bakal loba penafsiranna teh. Ya. Nah, lamun dina wilayah-wilayah ilmiah, ulama-ulama dulu itu sukanya akal aja ngomong. Dalil-dalil akal. Da Quran mah lain untuk diperdebatkan gitu. Al-Quran mah untuk dibaca, untuk diamalkan, untuk direnungkan. Saya itu suka sekali Gus Dur itu, Kiai Haji Abdurrahman Wahid itu dia seorang hafiz Quran. Kenapa saya bisa ngomong? Kok dia kuliahnya di Mesir? Orang di Mesir itu kan wajib hafiz Quran baheula. Ya. Jadi pasti beliau itu hafiz Quran. Tapi sugan mun ceramah itu ngomong-ngomong Quran jarang Gus Dur itu. Lalu tulisan-tulisan beliau, coba lihat tulisan-tulisan beliau. Jarang dia ngutip-ngutip Quran itu. Ngomong dalil akal lagi tuh. Coba kalau lihat tulisan-tulisan Gus Dur. Padahal beliau hafiz. Yang kena hafiz setik-setik Quran setik-setik. Ulama-ulama dulu itu kuring cenah moal nyibukeun ngomongkeun Quran, ngomongkeun hadis. Sabab loba nu kitu mah. Lalu cek ente, cenah Imam Jurjani berarti balat Quran jeung hadis, awas ya mun ente ngomong gitu. Justru itu saking apa? Saking tawadu beliau itu. Saking tawadu tidak bicara Quran aja hadis. Jadi nanti Anda pun di sini jarang beliau ngutip Quran, sekali-kali aja. Banyaknya itu argumen-argumen logika. Ciri khas kelompok Hanafiyah itu begitu. Banyak argumennya argumen-argumen logika. Di kitab ini pun ya sekali-kali beliau ngutip hadis, ngutip Quran, tapi tidak melulu gitu. Nah, lamun teman-teman Salafi Wahabi gitu, justru beliau mah teu meunang, kudu aya ngabletrak hadisna. Gaya berpikirna teh kudu ngabletrak we aya hadisna gitu. Itu aya hadisna bu. Ngomongkeun rukun salat. Naon cenah rukun salat? Eueuh dina hadis hadisna we gitu. Padahal mah konsepsi berpikir itu kamari teh idrakiyah
ilmiah, fikhiyah, kan gitu gambarnya. Kadang itu konstruksi berpikir manusia itu. Idrak, ilmu, fikih. Ya gede-gede mana Qur'ana, mana hadisna. Aduh, nyir pisan. Ya, hari hablum minallah mah oke lah. Anda harus punya sandaran Quran, hadis, hablum minallah. Hablum minan nas itu limaslahatil ummah we geus. Kemaslahatan umat. Apa standar kemaslahatan umat? Ya akal. Lamun cek dina konsep ilmu usul fikih. Usul fikih itu kan bahasa-bahasa akal ya. Imam Syafi'i itu ngajelaskeun untuk Anda tahu Islam itu satu pakai bayanul ilahi, gitu ya. Bayanul ilahi itu dua, satu Quran, dua sunnah. Namun eueuh tina bayan Quran sunnah make bayanul akli. Bayanul akli teh naon? Loba. Ijma, qiyas, istishhan, istishab. Terus syar'u man qablana urf. Gitu. Eta teh bayanul akli. Eta cenah nu alus mah nafsirkeun Quran ku Quran. Jadi ayat Quran diteangan ayat Quran nu lain supaya cocok jeung ayat ieu ditafsirkeun. Nah, neangan ayat Quran nu lain eta kalakuan akal lain. Akal sarua we akal. Bener teh. Nafsirkeun Quran teh kudu ku hadis. Aya ayat Quran, urang teh neangan hadis-hadis untuk menafsirkan ayat Quran itu. Nah, mencari ayat Quran dengan ditafsirkan dengan hadis-hadis, mencari hadis itu ketika orang mencari eta kelakuan akalin. Jadi bisa moal ente menghindar tina akal. Moal bisa sing kalaku mah. Oh, cenah kan dina Quran mah aya nasih aja mansuh. Ayat ieu dihapus ku ayat ieu. Emang ayat ti Rasulullah. Berarti nasih mansuh teh akal neangan ayat lain untuk ngahapus gitu. Akal lain eta. Akal. Teu bisa teu make akal. Keukeuh aya akal. Eta cenah kan nu alus mah tafsir Quran bil Quran. Ayat Quran neangan ayat nu lain untuk menafsirkan ayat itu. Nah, ketika neangan ayat nu lain kalakuan akal. Jadi itu tafsir bil Quran, tafsir bil akli. Paham? Sok lucu saya ngobrol jeung santri. Kang atuh cenah ulah nganggo akal. Kumaha tuh? Eta nafsirkeun Quran mah pilarian hadis kitu nah. Nah, ketika Anda mencari hadis itu kelakuan akal bukan? Akal. Lalu ini hadis sahih, ini hadis dhaif, ya hadis masyhur misal. Nah, ketika menilai sahih, dhaif, maudhu, akal lain eta nu nilai. Akal. Jadi bisa mau orang menghindar tina akal? Nggak mungkin. Cuman problemnya metodologi berpikirnya saja gitu. Aya nu pure ra'yu, akal eta mah geus teu nempo hadis. Nah, eta pure ra'yu. Aya nu akalnya itu nempoan heula hadis. Tah eta meureun. Tapi kabeh ge akal. Paham ya? Makanya Anda itu jangan termasuk orang lamun ngadengi akal teh langsung ngadeg-deg gitu. Dan enggak bisa menghindar atuh orang dina akal. Bahkan aklun itu sebetulnya diambil dari kata aqala. Ari aqala itu mengikat. Jadi aklun itu ikatan. Yang mengikat diri Anda dengan diri Anda itu karena Anda punya akal. Encep itu boga akal, makanya encep diikat karena diri encep kunaon ku akal. Pas akalna lepas berarti loncer tuh akalna itu. Lepas ikatanana, gelong ngaranna, teh mah bae teh salat ge. Ngerti? Jadi yang mengikat diri orang dengan diri orang itu apa? Akal. Ansias lah mencek bahasa psikologi mah kesadaran. Ketika Anda sadar itu, berarti Anda itu terikat dengan diri Anda. Nah, terikat itu bahasa Arabnya aklun. Ngerti?
Nah, anu hebat dina Al-Qur'an itu tidak ada kata aklun, nggak ada. Isim, aklun, nggak ada. Dina Quran itu selalu dengan fi'il mudhari, ya kilun, tak kilun. Nah, ada fi'il mudhari itu artinya sedang atau akan. Berarti Anda itu selamanya sedang mikir atau akan mikir. Tidak pernah Anda itu tidak berpikir. Jelema Pak abi teh keur teu bisa mikir. Heueuh ente teh mikiran teu bisa mikir. Enggak bisa. Karena cek Al-Qur'an ge fi'il mudhari, ya kilun, tak kilun. Ari fi'il mudhari teh sedang, halun atau akan, istiqbalun. Ya, nggak ada orang yang tidak berpikir. Semua berpikir karena akal itu sebuah proses. Cek Al-Quran itu sebabnya tidak dalam bentuk isim tapi bentuk fi'il madi. Dina fi'il mudhari aqala nggak ada. Aya ge fi'il madi fi'il mudhari. Ya kilun, tak kilun itu akal. Ya, makanya rawatlah akal Anda. Nah, akal itu secara positivismenya itu akalnya itu adalah neuron, ini otak. Dan ilmu yang sekarang dikembangkan itu adalah ilmu otak. Einstein itu ketika dia wafat otaknya itu dibongkar. Sampai kayaknya diteliti otak Einstein itu. Kok ya sih manusia sejenius itu? Diteliti sampai kayaknya otak Einstein itu. Supaya lahir Einstein baru meren gitu. Dan ternyata otak Einstein itu ketika dibongkar itu lebih badag 1/3 dari manusia normal. Jadi, otak Einstein lebih badag, gitu. Batoknya itu lebih badag. Tak supaya istilah nih, nu batok kepalanya gede itu, nah pintar cina gitu. Anu otak batok kepalanya jadi segede pedas. Nah, gitu. Allah salli ala sayyidina Muhammad.